Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMDC kamau kerwat uba karne sosyang. Henne kasngi ulabu jingkali hapo kayang dorbar tawan ka KHADC. Habaya daibat ka jingja jong kikot jaka jong ka KHADC hamau kerwan kabalat hi rausnem arajar khatsau. Haba jubab ya kene ka jingkali nakalang UCM ka KHADC uba titos khan. Ule thu bakimdan ya kikot kisla jong kene ka jaka. Ula ai kublai ru UMDC ka maukarwan ubala ai jingmut baka council ka deban shimtino ya ka nika jaka bat ban pendan kam ya ka nakabanta ka council shushu nakalyang UCM ula ong ru bantip sya eja kini kikot jaka nakalyang ka council kan sapha token kumbanshu penkan mau ya ka nika jaka lathiet hausnem arhajar khatsau hakapor badang long CM uba arden mila basayomon Badya kene ka jaka lathiet no ba no lip star lengdo bad ikong roseful da lengkoi ki badai nakashnong mountain southwest Khas Hills district Depois do jikli do ba karya sosyang memang mukron tinggal kan ada gaisi ban ba mo jikli Mr. Chairman HWD dapat bekerja dengan member nak mukron kajuba along process for taking possession of the land is being taken up, sir. Bangsa nakalian jongan setelah pun susu kemaba ketika ketungga silbit jong kawi di Jakarta batik mau keluar kalau mau senam warga kasam kembali ke simpor hadap kata-kata pun tangban posisi lalu ban kamprai ane ban lepek ban sumari itu kendau jong ke council. Mr. Chairman, kalau kita Indonesia, bah nakalian di council mentah nila simpore kaban tik question ni ketika cakap ban register kadau kalau bah baru ngikut bagani kejakan kemudian mau perwat ya kaba om semlala ban snai ke office ke kupur kedai kalau mentang om don record apa kini ke office belum semua memarkat ya kasih di kaki nong henti balakit penut nak bisa je konsel hindon kuat abang adon hamni batngai kenika sildik ka sarpupi sildik keba laya sign au satba arja khatsau kapadeng jom kinong pit nangek batilong kisipurun ba nulip star ndo bat ko hospital nokoi na sinotan But hanggang jom mungkit usia bareng iba adan nila baselwat kinong saki menteri snong jakram secretary executive committee HADC but ba RS wanyan John Street hidon kin bot keban nakalian jumlah ngayo ban su madong hakani ko panisha su na isi ano ba lalu di man lek ban karena konsum ng simpor ban lek ban kampray no at kajaka but kay iba di ban lek at kajaka na kabanta ba ketika jaka kanong ng sa ay kajunong ya council markat tum ka silde hangi la shay la dat siu natong sadok dat siulot ito pisa kabalong hakador lai pusan la Arab sanaja light kendai tingkah kini ketika dor juga do but kador but area kalau katwe haja news park sample point khatlai square feet lane syajar kendai par square meters kini kita bangun sepadan penjualan ke isi
siya beron-beron lano pendap no ikan kita but lano pendap ban le kalan records ang ni ko jong konser lesibun yang member badan beron mau perwat kebelawan lah ingin ke isu masuk kalau ke ke ba semua tenang bangilio dan keren dah ke basyit ke basar ang ni ko house nomor buat yang niru lan yang aku mau siam bementah hadirin ba mga silpi kung siam hadirin ba nilalay ko ban pli ketua office sampai ko mau perwat kilawan kita cakap ya ba ini penduk na kita jangan ni cakap ba badan ko office mata kita jinteli mata kalong balai ha ketua kopor badan kam ban sim sakan ko cakap habala ada dia kini cakap ba do member mau perwat naso kalong kay ke bas nolong no ba habaladan ka jaka ka lakit ka pisah mentali sin sada ka way pa ka jaka ka ba nihapan bu ka agreement hadu ba nihapan item ya tinggi hun jengkini ka jaka hoy mentang nimla li ring don bok pat bang tip mentang bang don artuli ka jaka apa mau keluar dengan so kalau ke ba so kena nak kalian ke isi ke pemerintah bagi hap bantik apa ya kenika cakap kebadan atau mau keluar Henry kajing pat kebani kita kalau nama bang awak atau office pak di ong bomdon record undang file balap badan kata-kata satu wipat kebalak kia dengan so makanya kalau serius nyihapan what ada day ban inquiry nyihapan inquiry nang ban laplut ikijing sisya ada jingile ini cakap dan kupat number betul-betul nak keluar in ai ke pelang bakngar Melayu ini isi kebalasan lagi satu kan di ramba bak kamsam tiba la summit hari ini ke office bak kumjuru Melayu aku piru wat ini ke sildi ya kebalasan da si yang berem untuk konsep ina kalian ke jangka department kalian ke office ingin sa le ke badangkam ya ke ba hapan pentikna balada desi syahi kumbalaon balada sil ini ceka kamu ina kalian ke office ni hapan subscription sebelum you sia bodon brom bala sokhe hi bat ngangit ba dia dah kerja sukya jauh sekian tu yang kena bertar apa lah kapan dia berjubak ke house yang kena jinglong jeman buat apa yang kijing kumpian beri kapan jubak beri bubun ki jikeli beribu penjubak dari kadi masubah ketika buram yang isi penjubak ke kawai kebagas pak ban ajmut kalau kami yang isi jat pengiradon memiliki dokumen lah kalau kanu berduru yang matang sebab ajemut dewan lebat konfrage dewan lebat bolok kinoput jong ke konsel lane ladadon kalat ke konsel ke dewan lebat fencing no sa batai ke bami nanta ni sepe dewan bo jile swa panongba kat bandang lap kita kipot kemang le kita kilang support namanya i jimba tandon ke employment i ki gila asang dia hantu hajar maka dia harus suruh mendut malayalam ni sia modon brom porofli ketika office kurat ala ini kini gede cakap begini te nadu to kopor sa muspa bono ba dei bande e nomor ba kede kini berkhamta ba land records de bande no ndamno takum kini di put usam dan mila dat persai berkhamtam ya itu ka gifted ka kendo balong dat gifted kuba la ai apli ki pos ban ai kam armu ki kunjung ki prajata atur ni sebelum ba soba bandale ala records kon biang no ada sedong hoy ladon ka fencing la biang no sedong hindre nak ka jing biang lasal di sini di banteng ya kekam penting ya kan kekam kok konsul
kan kabasok ng tajuki aba di records ko babian ban ko juga pon musuh nang ba ketika jaka hamukurat kadai jaka bolong jaka ga kam kong santam kadon ko jong ki office hotel jong state government but kam tame nang ba hantu nang isna kayi nang di isna kanu kanong ro ta asat jong ka council building but la ban aiwai ro ki office to pero dan indon kam kamar kador hanti ka rent wat yi gisan ka baywai kanong ka revenue na kamanta jong ka council ada David Snano ka building ro hanti di Jakarta bagidon kat kanui hajar square feet kalau biang pura na tak parking na tak building tak tak please musa ba Sofia wanong very serious wanong banlay sonlang ispen na ka atau di council indon dibuat siapa ka departemen kalau ke pun Sofia tentunya bertau di semua yo siam bad yo mu yo yang dibeli sebab tak sini siapa ba indon ya zero copy kepada yang mereka kuliah kaji semua pembangun kondisi na po magruwa para Islam Tamblong maka di prime location na sa Batmak Surok bun di Bansin Gabu kan bahasa pun ada ekspektasi kan persiang ban girip no ya kali jaka ban clear of file na bentar gede ketika tidak lembaga ketika zero copy negara kita jingtho nang ba in profit sekmat na bentar ban take position ni ketika video lagi bentuk file dan bok mentang gadon ka tu tinggi di persisya dan pilih ke file banyak step banyak sudah lali apa satu kan ni si yo ban jurip no itu kerjakan satu kan ni ka info abadan nang ba ka council punya bantik position ban berkan nak bagi di situ bakal buat ketika distrik headquarter di Southwest Pasir Distrik dan kami sibun ke kita kerja ini kita lihat sekarang sebagai interpu nak kepada council lah kalau macam ini maka revenue berkiri-kiri tam service nak kepada tipai baru nasional tentang di kena suap banai jemut pendiar di Besbon ya ki jingai jemut nak member sama MDC nama perwat bertunjuk nak kalian ke LO nak kalian ke isi session kiai ini bak ngatermen ba kenika kopi ke bangyo ila bandai nama hangi di kandon ki balaya saki wa kenika dokumen dan kenika agreement ke ya kebalasan jauh siam barem ke korba ardan pasyomat bakunjur jauh secretary juga eksekutif ba WSMLE ba joint secretary ba RS Wanyang ba menteri Snong ba inti Trajaka yang serai dengan hapan le kebetulan kam nang ba menyokan silti ya kan kita ini selek untuk Kursen dua yang pedang Baba Admit dah ke office baru kedong artlai keli pakai ekskomti kalau jebab kacan keli kapasitas sekarang 1% punya 40% kumta kumba ngadep pau cakman lakarpat ia ka ekskomti bakal perpoino kloi ia kini ki jingkli berangsa lengkap batway jikli jogwek session beradab mempat sulapoi kenang ba kat kum karul jok ke di rule 60A as amended kenang bala berpembi proceeding hakapor babiang beliau ban ICT members